Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he ongo faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tapu ki he Tonga kotoa pē. Kole ke u fakamalumalu atu ai, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni, ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. ʻOku ou fiefia he houa ko eni ke talitali lelei ʻa e ongo faifekau, Faifekau Maikolo Fui, kae ʻumaʻā Faifekau Maikolo Tuʻiʻonetoa. Ko Faifekau Maikolo Fui ʻoku ngāue mo tataki ʻa e Siasi Tonga ʻAhofitu ʻo e Inland Empire ʻi Riverside, State ʻo California. Pea ko e Faifekau Maikolo Tuʻiʻonetoa ʻoku ne tataki e kāingalotu pālangi San Antonio, State ʻo Texas. Ongo tangata, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻiate au ke talitali kimoua ki he polokalama ʻo e houa ko eni. Laveʻi pē ʻa e femoʻuekina, pea mo e moʻumoʻua hoʻomou taimi, ka ʻoku ou fakamālō ʻi he tuku taimi mo fai ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko hoʻomou vahevahe ko e tāpuaki kiate au, pea pehē foki kiate kinautolu ʻoku nau mātaaʻia ʻa e polokalama ni ʻi he ope. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole atu ki he Faifekau Maikolo Tuʻiʻonetoa ke ne tataki ʻaki muʻa ʻetau polokalama ha lotu, pea tau toki hoko atu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau hanga atu mo punou ki he ʻAfiona ʻi he momeniti ko eni, ke fakahā kiate koe ʻa e ʻikai ke mau lava ha meʻa, pe ke mau maʻu ha meʻa lelei ke vahevahe ʻi he ʻaho ko eni, ka ʻoku mei he ʻAfiona maʻataʻatā pē. Fakamolemole ange mautolu mo e ngaahi tōnounou kuo mau fakahoko. Ka tuku muʻa ke ʻalu hifo ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona pea ke ne hanga ʻo fakaleaʻi ʻa kimautolu. Pe ko e hā ha pōpoaki, pe ko ha vahevahe fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Tuku ke ne hanga ʻo lasi ʻa homau loto hono kotoa, kimautolu kau fanongo. Pea tuku muʻa ke mau ʻunu mai ke mau toe ofi ange kiate koe. Kae ʻumaʻā ange ʻa ʻemau mateuteu atu ki he vave ʻa hoʻo hāʻele mai. Mau kole ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ko e lēsoni hono 13 eni. Ko e lēsoni fakaʻosi eni ʻo e foʻi uike ʻe 13 kuo tau situʻa mei ai. Pea ko e ngaahi lēsoni ʻo e kuata ko eni, pe ko e foʻi uike ʻe 13 ko eni, naʻe fakatautefito e lēsoni ʻi he mālōlō. Pea ko e kātoa e ngaahi lēsoni, ko e hū ʻa e lēsoni ʻoku taha pē fakakaukau, ko e mālōlō ʻoku maʻu ʻia Kalaisi. Fele ngaahi lelei mo e ngaahi hā, lēsoni kehekehe ʻoku maʻu ʻe he ako lēsoni ko eni. Ka ʻoku ou kole atu kia kimoua ongo faifekau, ko e hā ha lēsoni ʻe taha pe ko ha fakakaukau he foʻi lēsoni ʻe 12 kuo tau situʻa mei ai, naʻa ke māfana ai he ako hifo ʻo e lēsoni, ʻo ke fakamanatu ki he kāinga ʻi he ope ʻi he houa ko eni. Ka ʻoku ou kole atu kia Faifekau Maikolo Tuʻiʻonetoa ke ne kamata mai. Mālō. Mālō ʻaupito Toketā. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi fakatapu kuo fakahoko. Ko e ʻi ai e fehuʻi, ʻoku fehuʻi maʻu pē ʻeku fānau kiate au. Ko e hā ʻa e meʻakai ʻoku ke saiʻia lahi taha ai? What's your favorite food? Ē? Pea u tali ko ē kinautolu ʻoku pehē ni. Ko e meʻatokoni pē ko ē ʻoku ou maʻu he taimi ko ē ʻoku ou fekai ai, pe ko e hā pē ia, ko e ifo taha ia. Pea ko e anga ko ē fakakaukau ko ē ki he ngaahi lēsoni ko eni ko ē ʻo e kuata ni. Ko ʻene haʻu pē ʻo tonu pē mo e fiemaʻu ʻo e ʻaho ko ia, ko e ifo taha pē ia. Ē? Ka ki he lēsoni ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻoku hū tonu ʻaupito e lēsoni ko eni ʻo e ʻaho ni kiate au, ko e tuʻunga ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ko ē ʻi he ʻaho ni ʻa e māmani, mo e ngaahi faingataʻa pandemic pea tau fakalau e ngaahi palopalema kehekehe ʻo e ngaahi ʻaho ni. ʻOku kiʻi ongo lelei kiate au e lēsoni ko eni ʻi he ʻaho ni, he ko e ʻuhinga ko e context ko eni ʻoku tau ʻi ai, pea mo e manonga ʻoku foaki mei he ʻOtua, ke tau mateuteu atu foki ki he puleʻanga ko ē ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu mai kiate au. Ka ʻoku ifo ia ki he fanongo pea mo e lēsoni ʻoku ako. Mālō. Fakamālō atu Faifekau. Mālie e fakakaukau ʻi he uike kotoa pē ko e lēsoni ʻo e uike ko ia, ʻoku feʻunga pē mo e uike ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō atu e fokotuʻu fakakaukau ʻo hangē pē ko e lēsoni ʻo e uike ni, ʻa ia te tau alasi vave ni mai. Faifekau Maikolo Fui, ko e hā ha lēsoni, ko ha māfana naʻa ke aʻusia he ngaahi lēsoni ko eni kuo tau situʻa mei ai, vahevahe mai kātaki. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae tuku muʻa ke ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u kau atu pē ʻi he talatalanoa ʻo felāveʻi pea mo e lēsoni ko eni ʻo e uike ko eni. Taha e ngaahi lēsoni ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, pea ʻoku nofo pē foki ʻeku fakakaukau ʻi heʻeku ako e lēsoni ko eni pea mei he lēsoni ʻuluaki ʻo aʻu ki he lēsoni fakaʻosi. ʻA e mahuʻinga ko e meʻa ko e teuteu. Meʻa ko e teuteu. Pea ʻoku ou vahevahe ʻi heʻeku aʻusia ʻaʻaku. Ko ʻeku teuteu ko eni ko e ki he Sāpate. Ko e taimi ʻoku ou mateuteu ai ke u talitali lelei e Sāpate, ʻoku ʻi ai e nonga pea mo e fiemālie ʻiate au. ʻOku ʻi ai e nonga ʻi he fāmili. Pea aʻu pē ko ē ki he Sāpate, ʻoku ʻi ai e nonga pea mo e fiemālie ʻi he anga ʻeku fakafeangai pea mo e kāingalotu. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ʻikai ke u mateuteu ai ke u talitali lelei e Sāpate, ʻoku kehe ia. ʻOku ʻi ai e taʻefiemālie, ʻoku ʻi ai e longoaʻa. Pea taimi lahi ʻoku ʻatu ki ʻapisiasi ʻoku lava pē ke tala he kāingalotu ia ʻi heʻeku anga ʻeku vakai kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fiemālie. Ka ʻoku ou vahevahe e aʻusia ko eni. ʻOku ʻi ai e nonga pea mo e fiemālie ʻi heʻete teuteu ke te talitali lelei ʻa e ʻaho Sāpate. ʻOku taimi lahi foki ʻoku tau toki teuteu pē foki tautolu ia, ha taha ʻe toki haʻu. ʻOku kehe atu ʻetau teuteu. Ko e ʻuhinga he te tau fehangahangai pea mo e tokotaha ko ia. Ka ko e haʻu ko ē ki he Sāpate, ʻoku tau toki teuteu pē tautolu ia ʻi he Falaite. Ka moʻoni e lau e tokotaha, tau toki haʻu tautolu toki tali helaʻiaʻi e Sāpate. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha ia ke tau mateuteu. Ko e taimi ni ke hanga he kaunanga ʻo ʻomai ʻa e fakahinohino ko eni kiate kitautolu. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻoku ʻikai ke tau toki teuteu pē Falaite, ʻoku fai kei taimi mai ʻetau teuteu ʻatautolu. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he Falaite, kuo tau ʻosi mateuteu ke tau talitali lelei e Sāpate. Ko ia pē kiʻi vahevahe, mālō. Fakamālō atu Faifekau ʻa e vahevahe ʻo e aʻusia. Ka ko e melie mo e momona ʻo e feohi mo e ʻOtua he Sāpate, ʻoku toki aʻusia pē he mateuteu ke talitali ʻa e Sāpate ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakamālō atu Faifekau ʻa e fakamanatu mai ʻa e ongo lēsoni ʻe ua naʻa tau situʻa mei ai. Ko e lēsoni ko eni ko ē ʻo e uike ni, ko hono fakalea, The Ultimate Rest. Pea ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai, he ʻoku ngalingali ko e mālōlō fungani eni, tau talanoa ki ai he uike ni. Pe ko e fisifisimuʻa, mālōlō fisifisimuʻa. Pe ko e nonga mo e fiemālie ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano tatau. Pe ko e ikuʻanga ʻo e moʻui ikuna ʻa e Kalisitiane, ko e mālōlō ʻoku teʻeki ai ke ke aʻusia ko e pea mo au. Ka ʻoku mahino kiate au, tuʻu ko ē ʻetau lēsoni Fakahā vahe 12 veesi 7. Ko e taimi ʻoku te sio ai ki he taʻemanonga ʻa e māmani, taimi ʻoku te sio ai ki he ʻikai ke maʻu ha taha ha fiemālie. Sio ki he taonakita ʻene lahi. Sio ki he ngaahi mahaki fakaʻauha ʻene tō mai funga fonua. Sio ki he ngaahi hia, crime ʻi he sōsaieti ʻoku tau moʻui ai. Sio ki he ngaahi fakaʻilonga mei natula, ʻa e mofuike, ʻa e ʻahiohio ʻoku tō hotau fonua, ʻa e tāfea, lōmaki, ʻilo, ʻa e moʻunga afi, ʻio, ke sio ki he hangē ʻoku longoaʻa ʻa natula pea tau fehuʻi. Ko e hā ʻoku pehē ʻa māmani ko eni? Fakahā vahe 12 pea mo e veesi hono 7, ne fakamatala ʻa e fai ʻa e tau ʻi langi, ʻa e kau ʻāngelo pea mo Maikeli, pea nau tau pea mo e fuʻu talākoni, ko e fuʻu ngata, ko Sētane, ko Lusefā. Pea naʻe mālohi ʻa Maikolo pea mo ʻene kau ʻāngelo, pea ne hanga ʻo kapusi ʻa Lusefā pea mei langi, Pea hifo hifo ʻa Lusifā mo e kau muimui ʻiate ia ki he māmani ko eni. ʻAhiʻahi e ʻuluaki ongo mātuʻa ʻo na tō he ngoueʻanga ʻo ʻĪteni. Leleakiʻi mai ki he taimi ʻo Sīsū, pea pehē ʻe Sīsū, ko e tēvolo, tolu pē ʻene meʻa ʻoku fai. Ko e haʻu pē ke kaihaʻa, tāmate, pea mo e fakaʻauha. Ē? Kaihaʻa, tāmate, fakaʻauha. Pea ʻoku ou nofo fakakaukau, ko e hā e meʻa ʻoku kaihaʻa ʻasi e tēvolo? Ē? Ko e taimi ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai, ko e taha eni ia ʻa e meʻa ʻoku kaihaʻa ʻasi e tēvolo, ko e nonga. Ko e fiemālie. ʻAupito. Kaihaʻa ʻasi e nonga pea fiemālie. Ka ʻoku ʻi ai pē lave ʻa e lēsoni ki he weekend. Ko ia e kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Fanongo mai ko hoʻo pale. 1 Kolinitō vahe 2 pea mo e veesi hono 9, ko e veesi tefito ia ʻa e lēsoni. Ka hangē ko ia kuo tohi, ʻoku teʻeki ai mamata ʻe ha mata, pe fanongo ʻe ha telinga, pea ʻoku teʻeki ai hū ki ha loto ha tangata, ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua maʻanautolu ʻoku ʻofa kiate ia. ʻIkai ke u laveʻi kia moua ongo faifekau. Ka ko au, ʻikai ke u kei faʻa tatali ke u aʻusia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua. Ngaahi meʻa ia ʻoku teʻeki ke u sio au ki ai. Ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke u fanongo ki ai. Ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai ʻeku fakakaukau. Beyond my imagination. I can't wait ki he puleʻanga ʻo e talaʻofa kuo palōmesi ʻe he ʻEiki maʻa koe pea mo au, te ta tuʻu faʻa kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻe toki maʻu ai e nonga mo e fiemālie. Ko e talateu ia ki he lēsoni pea ʻoku ou fiefia te mou hanga ʻe moua toki veteki hifo ʻa e fakakaukau ko ia ʻi heʻetau hū atu ki heʻetau lēsoni. Konga ʻuluaki, Faifekau Maikolo Tuʻiʻonetoa. Fakatalanoa mai ange ki he kuonga naʻe moʻui ai ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Sione, pea mo e fiemālie naʻa ne maʻu ʻi he vīsone naʻe foaki kiate ia. Mālō ʻaupito Toketā. Ki he tau fakakaukau pē he taimi ko ē naʻe hāʻele ko ē ʻa Sīsū ki he langi. ʻI he hāʻele ko ē ʻa Sīsū ki he langi, naʻe talaange ʻe he ongo ʻāngelo ki he kau mamata, kau ai pea mo Sione. Ē? ʻI he hāʻele ko ē ʻa Sīsū te ne toe foki mai ʻi he founga tatau pē, ʻikai ko ia? Ē? Pea hili ko ia, tatali ai siʻi kau ākonga, pea mo e niʻihi ko ē naʻa nau mamata. ʻOsi lau taʻu atu, mālōlō atu e konga lahi e kau ākonga, ko Sione pē eni ʻoku kei toe. ʻOku teʻeki ke faʻa hāʻele mai ʻa Sīsū ia, fakakaukau ange ki ai. ʻOku kei ʻalu pē Sione ʻo feinga ke faitotonu ki he fatongia ko ē kia Sīsū ki he ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, mālōlō atu e kau ākonga, haʻu pea mo e fakatanga ki he kau muimui kātoa, ki he siasi. Pea ʻave leva he kau Loma ia ʻa Sione. ʻO ʻave ia ʻo tuku pōpula, ʻave ki Pātimosi. Pea ko e ʻave ko eni ʻa Sione meimei he taʻu 90 tupu, pea faʻa ʻuta ange ai ko ē, ʻalu ni ka tuʻunga faingataʻa. Ē? Vave ke hela, kiʻi faingataʻa ange ngaungaue ʻa e sino, kiʻi tuenoa ʻi he motu ko eni, ko e ka fuʻu motu ko e feituʻu lahi eni. Pea ʻi he lolotonga ko eni, he tuʻunga faingataʻa ko eni, ʻoku tala mai Sione ʻoku kei ʻi ai pē nonga mo e fiemālie ʻiate ia. Fatongia he veesi 9 ko ia ʻo fakamaau ʻi he tohi ko ia Fakahā vahe ʻuluaki. Pehē ai ʻe Sione, ko au Sione ko homou tokoua, mo e kaungāmeʻa ʻi he mamahi, pea mo e puleʻanga mo e faʻa kātaki ʻa Sihova Kalaisi naʻa ku ʻi he motu ʻoku ui ko Pātimosi, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea koeʻuhi ko e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Ē? Lolotonga ni ko ē ʻa e nofo ko eni ʻa Sione ko ē ʻi he tuʻunga ni ko ē naʻe kei hanga ko ē ʻo ʻekeʻi mai ʻe Toketā. ʻOku hā mai leva e ʻOtua ia kia Sione. Pea talaange leva he ʻOtua, fā veesi 11, kamata veesi 11. Pehē ange leva e ʻOtua kia Sione, ko au ko e ʻĀlifa, pea mo e ʻŌmeka. Ko e ʻuluaki, pea mo e kimui. Ē, ko e hanga pē ʻo fakalea atu e ʻOtua kia Sione. Hei, Sione, ʻoua te ke tokanga ki ha meʻa. Ko au ʻa e mafai lahi. Ko au eni ʻoku ou talanoa atu kiate koe. ʻI he haʻohaʻonga ko ē ʻa e faingataʻa pea mo e palopalema. Ē? Pea talaange leva ʻe ʻOtua leva kia Sione, tohi ange tohi ko eni, ke hanga ʻave ki he siasi ʻe fitu. Heʻikai ke toe lave ki he ʻū siasi ko eni. Ka ko e siasi ko eni ʻe fitu ko eni naʻa nau feohi pea mo e faingataʻa. Ē, ko e ngaahi fakatanga. Pea ʻoku mālie e founga ko eni ʻa Sīsū, ʻi hono ʻoange ko ē pōpoaki ke fakanonga ʻaki e siasi ʻe fitu. Ē, hoko ai pē ia ko e fakanonga kia Sione ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ne ʻi ai. Fakafetaʻi, ē? Sai, ʻi he pōpoaki naʻe ʻoange kia Sione, ʻoku talaange heni. ʻI he pōpoaki ko eni. ʻOku ʻi ai e tuʻunga maama koula ʻe fitu. Pea kapau te tau sio ki he veesi hono 20, ko e tuʻunga maama ko eni koula ko eni ʻe fitu, ko e siasi ko ē ʻe fitu. Pea ʻi he haʻohaʻonga ko ē tuʻunga maama ko eni ʻe fitu, ʻoku hā mai leva ai e foha ia ʻo e tangata. Ko tau ʻilo pē ko e ʻuhinga eni ko Sīsū Kalaisi. ʻI he haʻohaʻonga e fakatanga, pea mo e faingataʻa ko eni ʻū siasi, ʻoku ʻi ai tofu pē ʻa e foha tangata. Ko e pōpoaki eni kia Sione, pea ki he siasi ko eni ʻe fitu. ʻI he lolotonga e faingataʻa, ʻoua te ke tokanga ki ha meʻa. Ko au ko ē ʻo e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga, ʻoku ou ʻiate koe pē, ʻoku ou ʻi ho haʻohaʻonga pē. Ē? ʻOku mālie e anga fakakaukau ko eni, pea punou ai ʻa Sione pea ne punou ʻo hū ki he ʻOtua. Pea he lau ko eni ko ē ʻa e veesi hono 17. Ala leva hifo ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa ke manavahē. Ko au ko e ʻuluaki pea mo e kimui, ko au ia ʻoku moʻui, ka ne u mate, pea vakai ʻoku ou moʻui ʻo taʻengata. Pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi pea mo mate. Nonga pē ko Sione. Neongo pe ko e hā e faingataʻa, pea ka aʻu ʻo ke siʻi mālōlō ē, ʻoua naʻa ke ngalo ʻiate koe. Ko au ē te u lava ʻo fakamoʻui koe, fokotuʻu koe ki he moʻui taʻengata. Ē? Pea ʻoku ou tui pē naʻe manatuʻi ʻe Sione ʻene lau ko ia ʻa Sīsū ʻi Mātiu 28 veesi 20. Te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻi he ngaahi vīsone ko ē naʻe ʻoange kia Sione, hā mai ai ʻa e fakaʻofoʻofa pea mo e fakatātā ko ē ʻo e Selusalema foʻou kia Sione, kia Sione. Maʻu ai pē fiemālie pea mo e fiefia. Ē? ʻA ko ia pē tata. Fakamālō atu ʻa e ʻomai fakakaukau. Fakalata maʻu pē ʻete nofo fakakaukau. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e fakalototoʻa kia koe ʻoku toʻo fatongia he lotu, taimi ʻoku ke fehangahangai ai mo e faingataʻa. Te u toe lava pehē kiate koe ʻoku ke hanga, ʻo kiate koe ʻoku ke tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taimi ʻo e faingataʻa, ʻoatu mai pē ʻOtua ʻamanaki, ʻoku ʻi ai e Selusalema foʻou, ʻoku hanga mai. ʻOku fakamālō atu Faifekau, hoʻo hanga vahevahe lelei mai e tafaʻaki ko ia. ʻE Faifekau Maikolo Fui, ko e hā ʻa e fakalototoʻa ʻoku malava ke maʻu ʻi he Kalisitiane, taimi ʻoku fehangahangai ai mo e ngaahi ʻaho fakalilifu ʻoku tau moʻui ai? Talanoa mai kātaki. Mālō, Toketā. ʻOku ʻikai ke puli foki kiate kitautolu ʻa e kuonga pea mo e ngaahi ʻaho ʻoku tau moʻui ai pea ʻoku tau nofo ai. ʻOku fele mo fafo e ngaahi faingataʻa ʻoku fehangahangai pea mo kitautolu ʻi he fonongaʻanga ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e fakalototoʻa ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻomai ʻoku ʻi he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 28 pea mo e veesi 20 ʻa pē hono lau. ʻO akonaki ʻaki kiate kinautolu, ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu, pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ʻi ai e meʻa eni mahuʻinga eni ʻoku ou hanga ʻo toʻo pē mei heni. ʻUluaki, ʻa e mahuʻinga ʻete moʻui faitotonu pea mo e moʻui talangofua. ʻI he hanga ko eni he veesi ʻoku fakamahino mai kiate kitautolu. ʻA e ʻoua te tau tokanga tautolu ki he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai. Tau faitotonu pē kitautolu ʻi he fai e ngāue ko eni kuo ne hanga ʻo tuku mai kiate kitautolu. He ko e hā hono ʻuhinga? He ko e talaʻofa ē. Tau faitotonu kitautolu he ngāue, tau moʻui talangofua pē kitautolu ia ki he ngaahi fekau ko eni kuo ne hanga ʻo tuku mai kiate kitautolu. He ko e hā hono ʻuhinga? He kuo ne talaʻofa ʻe ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Te u fakatātā ki pē eni, ko ʻeku ngāue ko eni ʻoku fai. ʻOku lahi e ngaahi faingataʻa ʻoku ou fehangahangai pea mo ia. Ka Ka ʻoku ou fai pē ngāue he ko e hā hono ʻuhinga? He ko e claim e talaʻofa ko ē ʻa Sīsū. Te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻa. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻOua naʻa hoko e ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga ko eni ko ha meʻa ke ne hanga ʻo toʻo ai kitautolu ʻetau focus mo e meʻa totonu ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fai. ʻA ʻetau moʻui talangofua. Pea tau fai totonu ki he ngāue ko eni kuo ne hanga ʻo tuku mai kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakahoko. ʻO lave pea mo e kaveinga ko eni, ʻoku ou loto ke ʻomai e kiʻi fakakaukau ko eni. ʻIo, te tau lava ʻo mālōlō he ʻaho ni, he ʻoku tau tui ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e kahaʻu. Pea ʻoku ne hanga ʻo puleʻi hotau hisitōlia. Pea ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi ha kahaʻu ʻoku nonga pea mo fiemālie kiate koe pea mo au. ʻĒmeni. Ko e pole ʻoku hanga ʻo ʻomai ʻi he efiafi ko eni pea mo e fakakaukau ʻoku ʻomai ko eni. Ta tuʻu ʻo fai e ngāue. Ta fai totonu kitaua. ʻOua naʻa hanga he ngaahi faingataʻa ko eni, pea mo e faingataʻa ko eni ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, ke ne hanga ʻo toʻo ai ʻa ʻeta fai totonu pea mo ʻeta moʻui talangofua ki hono fakahoko e ngāue ko eni. He kuo ne talaʻofa mai, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻa. ʻIo, hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, naʻe fehangahangai ʻa Sione pea mo e faingataʻa ʻo e fonongaʻanga. Ka naʻe ʻoange ki ai e vīsone pea ne hanga ʻo ʻiloʻi. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo talaange kia Sione, ʻoku ou ʻiloʻi e meʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. ʻOku ʻikai ke ngalo koe ʻiate au. Pea ʻoku ʻomai pē ia kiate kitautolu, ʻo fakafehoanaki mo kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua kitautolu. ʻA e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. Pea ʻi he taimi tatau pē, kuo ne talaʻofa mai, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Mālō. Fakamālō atu faifekau, ʻa e vahevahe fakamāfana. Fakamāfana. ʻE ʻiate kitautolu ʻa e ʻEiki ʻo aʻu ai pē ki he ngataʻanga. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. Hoko atu. Faifekau Tionitoa, talanoa mai angē ki he ngaahi fakaʻilonga naʻe talaange ʻe Kalaisi ki heʻene kau ākonga kimuʻa ʻene toe haʻu pea mo e mahuʻinga ke tau tokanga naʻa kākaaʻi kitautolu. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e ngaahi fakaʻilonga foki eni ʻoku tau manako foki ke tau ʻalu ki he tohi ʻa Mātiu vahe hono 24. Ē? Pea ʻi he talatalanoa ko ia ʻa Sīsū pea mo e kau ākonga, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ne hanga ʻo fakahā ange ki he kau ākonga ʻa e ngaahi fakaʻilonga kimuʻa ko ia pea ne foki mai. Pea ʻoku tau ʻuhinga pē ʻo ʻiloʻi e ngaahi fakaʻilonga lahi eni, ē, ko e ngaahi tau, ē, tau fanongo ko ē ki he ngaahi tau, ko e ngaahi honge, ko e ngaahi mahaki lahi, hangē ko e pandemic ko eni ʻoku tau feohi mo ia he ngaahi ʻaho ni, ko e ngaahi mofuike lalahi. Sai, pea hoko atu ko eni ʻoku lave leva ʻa Sīsū ia ʻi he veesi hono 8 tautefito ki ai. Ka ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻa eni ko eni naʻe lave ko ē ki ai, ko e kamataʻanga pē ʻo e ngaahi mamahi. Ē? Pea ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e hoko ko ē ʻa e ngaahi, ʻo sio fakatokangaʻi ko ē ngaahi meʻa ko eni, ʻoku fakatatau ia ko e ngaahi mamahi ko eni ʻoku lave ki ai e veesi hono 8, ko e sio ko ē faka-Kalisi, ʻoku fakafehoanaki ia ki he mamahi ʻoku feohi pea mo e faʻē ʻoku ʻamanaki ke ne maʻu tama. Pea ko e mamahi ko ia, ʻoku kiʻi mamahi, kiʻi mamahi, kiʻi mamahi. Pea ʻoku ʻalu pē pea toe vāofi ange mamahi, toe tapupu ange mamahi, pea toe fakalalahi ange. Pea ko ʻene ʻomai ko ē fakakaukau ko ia ke sio ko ē ki he honge pea mo e ngaahi mamahi lahi, pea mo e ngaahi mofuike, ko ʻene toe lahi ange, pea mo ʻene toe tapupu ange, ke tau hanga leva ʻo ʻiloʻi kuo vave ange ke foki mai ʻa hotau ʻEiki pe ngata māmani ko eni. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa. Ē, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ko eni, ke tau mateuteu ai, ke ʻoua te tau fuʻu hohaʻa ʻaupito. Ka ʻi ai ha mateuteu ki he vave ʻa ʻene foki mai pea mo e ngata ko ē ʻa māmani. Sai, ʻe hoko atu ki he veesi hono 36 ki he veesi hono 39. ʻOku hanga leva heni ʻe Sīsū ʻo fakafehoanaki leva ʻa e kuonga ko eni fakaʻosi, ki he kuonga ko ē kimuʻa ʻo e taimi ko ē ʻo Noa. Pea ʻoku lave he veesi ko eni, ʻo ne pehē, ʻi he veesi 36 ki he veesi hono 39. ʻOku kei lolotonga ko ē moʻumoʻua ko ia, toki lau ʻe koe, lolotonga ko ē moʻumoʻua ko ia e kakai ʻi he taimi ko Noa, ʻi he femaliʻaki, pea mo e kātoanga, kai, pea mo e ngaahi ouau kehekehe ko ia ʻo e māmani. Lolotonga eni ʻoku malangaʻi ke nau mateuteu. Malangaʻi, taʻu ʻe 100 ʻa Noa hono malangaʻi ke nau mateuteu, he haʻu ʻa e lōmaki. Ka ʻoku ʻasi ia ʻi he veesi ia, pea naʻe ʻikai te nau ʻamanaki nautolu ia ʻe hoko mai e meʻa ko eni. Ē? ʻIkai ke nau mateuteu nautolu ki ai. Lolotonga nautolu mo liliu hono fakatokanga, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa. ʻOku ne ʻomai maʻu pē fakatokanga, fakatokanga kia nautolu. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko, ʻikai pē ke nau fie fanongo nautolu. Moʻumoʻua pē nautolu he ngaahi meʻa ʻo e ʻaho. As if there is no tomorrow. ʻIkai ko e kuonga eni ʻoku tau nofo, ko e meʻa tatau ʻoku tau fononga he ngaahi ʻaho ni. Ē? ʻOku ʻi ai e kiʻi tohi naʻa ku hanga ʻo lau ko e Eschatological Discipleship, ʻe he tangata ko Trevin Wax. Naʻa ne hanga ʻo tohi, pea naʻa ne hanga ʻo ʻomai e fehuʻi ko eni. We need to ask the question, what time is it? Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ko e tuʻunga lolotonga eni e kuonga ʻoku tau ʻi ai, ʻo fakafehoanaki, ʻoku tau toe ofi ange ki he ʻaho ko ē fakaʻosi ʻo māmani ko eni. Fiemaʻu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. Whatever we do today, we need to have the end in mind. Tau tōʻonga fakakalisitiane. Ko e pōpoaki ko eni. ʻI heʻetau tōʻonga fakakalisitiane. Ke tau fai ia mo maʻu lolotonga ʻetau, ʻi hotau ʻatamai, ʻoku vave ʻa e foki mai ʻa hotau ʻEiki. How we bring up our children. To have in mind that there is a greater preparation because the end is coming. Ē? Ko e anga ko ē ʻetau fai fatongia ʻi he siasi. Ko e malanga ko ē ʻoku tau malangaʻaki. Ke ʻoua te tau faifai noaʻia pē. But to have in mind ke nofo ʻi heʻetau fakakaukau. ʻOku ʻi ai e ngataʻanga, pea ʻoku ʻi ai e teuteu, ʻoku fiemaʻu ke tau mateuteu atu ki he foki mai ʻa e ʻEiki. Ke ʻiloʻi kapau ʻikai ke tau maʻu e fakakaukau ko eni. ʻOku tau fai pē tautolu meʻa kotoa naʻa aʻu ki heʻetau ngaahi meʻa fakasiasi. We do it as if there is no tomorrow. We enjoy, fai pē fakaifoifo. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e ʻOtua ʻofa, ʻoku ne ʻomai ngaahi fakatokanga ko eni. Hey, we need to be aware. There is a goal and there is something that we need to get ready for. Kae kehe, te u hanga ʻo fakafoki atu kiate koe, Toketā. Fakamālō atu Faifekau, ʻa e fakatokanga. ʻOku ou mālieʻia he fehuʻi naʻa ke lea. What time is this? ʻOku ou toe mālieʻia he fakatokanga, e foʻi lea ʻoku ke ngāueʻaki. Ē, ko e moʻoni, ʻoku fuʻu tokolahi ʻa tautolu, ʻoku lahi ʻetau fakaifoifo. Tau lava pē mo e ngaahi ouau ia ko e fakaifoifo. ʻI he anga ʻetau fakai, ki heʻetau fai fatongia, mo e toʻo fatongia he lotu. ʻOku ou fakamālō atu he fakamamafaʻi e tafaʻaki ko ia, ʻa e taimi, ʻo hono fakatokangaʻi kitautolu, ke fakatonutonu e moʻui. Fakamālō atu Faifekau. ʻE Faifekau Michael Fui. Naʻa ke lave ʻanenai ki he ngāue ʻa e siasi pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ko e ʻuhinga pē ki he kau faifekau, pe ko e kāingalotu, ʻoku toki fakamaʻalaʻala mai ʻe koe. ʻE ko e hā leva ʻetau fatongia ʻoku totonu ke tau fai ʻi he kuonga ko eni kuo ʻosi hanga ʻe he faifekau ʻo fakamatalaʻi lelei mai, kuonga fakaʻosi. Talanoa mai kātaki. Mālō. Ko e fatongia, ko hotau fatongia eni kitautolu, ʻeku fakalea ko hotau fatongia eni. Ke tau hanga ʻo fakahoko ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Pea ko e fatongia ko eni, pea ʻoku ou pehē ko hotau fatongia, ʻa kinautolu ko ē kuo nau hanga ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻenau moʻui. ʻA kinautolu ʻoku ʻikai ke mūnoa pē ʻa e anga ʻenau fakakaukau. Ka ʻoku fakaʻāki kinautolu he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻātakai. Ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani ʻi he ʻaho. Pea nau ʻiloʻi, ʻoku ʻi ai honau fatongia ke nau fai. Pea ʻoku toʻo e fakakaukau ko eni pea mei he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 24, kuo ʻosi lave pē ki ai, vahe 13 pea mo e 14. ʻOku pehē ʻe he veesi 13, ka ko ia ʻe kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia ʻe moʻui. Veesi 14, ko e ongoongolelei ʻo e puleʻanga ke malangaʻi ʻaki. Fakamahino mai heni, Pea ʻoku ou fakamālō he kuo hanga he ʻOtua ʻo fakakau koe pea mo au ʻi he foʻi ngāue ko eni hono talaki ʻa e ongoongolelei. ʻĒmeni. Neongo ʻe ʻikai taau mo feʻunga e moʻui, ka ʻoku ou fakafetaʻi he ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e faingamālie kiate kitautolu, mo fakamahinoʻi kiate kitautolu. Naʻe mei malava pē ke ne hanga ia ʻo ʻomai e kau ʻāngelo ke nau hanga ʻo fai e ngāue ko eni, hono talaki e ongoongolelei. He ko e hā ko ē ongoongolelei? Kuo vave ke ne toe foki mai. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou fakafetaʻi ai, ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua, kuo ne hanga fakakau atu e motuʻa ni. Fakakau ʻa kinautolu kotoa pē kuo nau hanga tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻenau moʻui, ke nau kau ʻi hono talaki ʻa e pōpoaki ko eni. Pea ko e meʻa eni ke hanga fakatonga, ʻi he taimi ko ē ʻoku ou tuʻu ai, pe ko e taimi ko ē ʻoku tau tuʻu ai ke tau hanga ʻo fai e ngāue ko eni, ʻoku ʻi ai e kātaki fuoloa ai. He ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku vave ke toe foki mai e ʻOtua, pea ʻoku tau femoʻuekina e fai e ngāue. Pea ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e kātaki. Taimi lahi ʻoku tau holomui ʻi he hoko mai e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku tau tukutaha ai ʻetau fakakaukau ʻi he ngāue ko eni ko hono talaki kosipeli, kuo vave, ko e fakaʻuli ai, ʻoku kehe atu pē tala ia, pē tala pē ka ko e tōʻonga moʻui ʻoku ʻikai ke ʻi ai e teuteu pe ko e ʻiloʻi kuo vave ke ne toe foki mai, ʻikai. Fiemaʻu ke tau hanga talaki pea tau moʻui ʻaki e meʻa ʻoku tau hanga talaki. He ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau ko ē ʻanenai. ʻOku kehe e ngaahi ʻaho ni. Fakaloloma e ngaahi ʻaho ni. He ʻoku ʻiloʻi pē he kau Kalisitiane ʻoku lava ke nau hanga fakamoʻoni pea mei he folofola. Ko hono fakamoʻoniʻi kuo vave ke toe foki mai. Ka kuo nau anga nautolu ki ai. Hangē pē ʻoku nōmolo ia kiate kinautolu. Ka kiate kinautolu ko ē ʻoku nau hanga tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻenau moʻui, it's a wake up call kiate kinautolu. Ke nau hanga fakatokangaʻi, ke nau ʻā hake pea nau ʻiloʻi kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e ngāue ke fai. ʻOku fai e partnership pea mo e ʻOtua, ko hono talaki ʻa e kosipeli. Kuo vave ke toe foki mai ʻa Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku ou tui ʻoku totonu ke tau fiemālie ʻi heʻetau ʻiloʻi ʻa e ngaahi talaʻofa ko eni. Pea ko e meʻa mahuʻinga ko eni ke tau maʻu ʻe tautolu ke tau fai. Tau vilitaki pē ʻi hono fai ʻene ngāue. Ke aʻu ʻi he aʻu lelei. He kuo vave ke ne toe foki mai. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e faifekau. Hono fakamaliʻi mai ʻa e fatongia mo e mahuʻinga ke tau faʻa kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻi he tafaʻaki ko ia. Hoko atu. Naʻa ke laveʻi mai, Maikolo Fui, ʻa e kosipeli. Ka ʻoku ou leʻei atu e fakakaukau kia koe faifekau Maikolo Tuʻiʻonetoa. Ko e hā ʻa e pōpoaki kuo fekau ke tau tala ki māmani? Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito. Ko e pōpoaki ko ē ʻoku ʻomai ki he, ko e moʻoni ʻoku totonu ke tau hanga talaki ʻa e folofola hono kotoa. Ē? Tau ʻosi ʻilo pē ia. Ka ki he konga fakamui, ʻoku fuʻu mavahe ʻaupito e pōpoaki ʻoku ʻasi ko ē he tohi ko Fakahā vahe hono 14, veesi 6 ki hono veesi 12. Pōpoaki ko ē ʻāngelo ʻe tolu. Ē? Pea ko e taha ena kuo ʻosi lave mai ki ai ʻa e faifekau. ʻI he veesi hono 6 ʻoku pehē hono fakalea. Pea ne u mamata ki he ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku puna ʻi he loto langi. Ko ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ke malangaʻaki kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, pea ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, pea mo e kakai. Sai, ʻosi lave ki ai e faifekau, mahalo te u toe lave pē ki ai ʻanai, ka te u hoko atu. ʻI he konga ko ē pōpoaki ko ē ke talaki ko ē ʻi he ngaahi ʻaho ni, konga fakamui ē. Ē? ʻI he veesi hono 7 ʻoku hā mai ai. Manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia he kuo hokosia ʻa e fetuʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Ē? Ke tau hū ki he ʻOtua, pea ke mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e fakamaau ʻoku lolotonga sivisiviʻi ʻa kitaua ʻi he ngaahi ʻaho ni. Mahalo ko e pōpoaki ni ki he ʻaho fakamui, ngaahi ʻaho fakamui. Ē? Ke tau hanga, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa. Kuo ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi fakatokanga ko eni ke tau hanga mahinoʻi. Ko e hā leva taua ke ta hanga fai? Kapau ʻoku lolotonga fai ha fakamaau. Sai, ko e hoko atu ia ko ē ʻa e pōpoaki ko ē ke talaki ko ē he ngaahi ʻaho ni. ʻA ia ʻoku pehē ai ko ē ʻi he veesi hono 7 pē, ʻoku pehē, hū kiate ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi, pea mo e māmani, pea mo e tahi, pea mo e ngaahi matavai. Lolotonga ko ē hono fakamaauʻi kitautolu, fiemaʻu ia ke tau tukulolo kakato ki he ʻOtua ko ē naʻa ne fakatupu ʻa e māmani, pea mo e langi, pea mo e ngaahi tahi. ʻOku mahuʻinga eni ia. Ke mahino ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua. Ē? Pea ke tau hū pē kiate ia. Sai, ʻi he taimi tatau pē ʻi he pōpoaki ko eni, ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau hū ko ē ki he ʻOtua pē ko ē taha, pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e ui heni ke tau mavahe pea mei Pāpilone. Ē, veesi hono 8. He ko Pāpilone kuo ʻosi hinga ia, ka tau hū pē ki he ʻOtua ʻe taha. Sai, te u kiʻi lave pē ki he fekauʻaki ko eni pea mo Pāpilone. Ko e tohi Fakafakahā mo e tohi Taniela ko e symbolic books, ē? Pea ko Pāpilone, ko e fakatātā. ʻI heʻetau foki pē ki he Pāpilone, ko e puleʻanga Pāpilone. Ko e puleʻanga Pāpilone, ko e puleʻanga ia naʻe tuʻu fakafehangahangai ki he meʻa ko ē naʻe tuaki ko ē ʻe Selusalema. Tuaki ʻe Selusalema ia ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku tau tui ki ai, ʻa e ʻOtua ia, ʻOtua fakatupu. Pāpilone leva ia, tuaki leva ʻe ia ʻa e fakafepaki ko ē ki he ʻOtua ko ē ʻo Selusalema. Ē? Pea ko e fakatahaʻanga, pe ko e faʻunga lotu, pe ko e sisitemi pē he ʻaho ni ʻoku tuʻu ke fakafepaki ki he ʻOtua ko ē ʻo e fakatupu, ko Pāpilone ia. Pea ʻoku ui mai heni ke tau mavahe mei ai. You can call it whatever. Kapau ʻoku fakahangahangai ki he ʻOtua, mavahe mei ai ka tau hā, ka tau lotu mo hū ki he ʻOtua pē fakatupu ko ē māmani ʻi he ʻaho pē ono. Ke mahino ʻaupito ia. He ʻoku lolotonga fakamaauʻi kitautolu. Pea ʻoku hā mai leva ʻi he pōpoaki tatau pē. Pea tokanga ke ʻoua te tau hū ki he ʻīmisi ʻo e manu fekai. Ko e hā e ʻīmisi ko eni? Ko e ʻīmisi eni pea mo e foʻi mālohi tatau pē ʻoku ne tuʻu ke fakafepakiʻi ʻa e moʻoni ʻa e folofola, pea mo e moʻoni ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai. Ke tau mavahe pea mei ai, fakasituaʻi ia. He ko e hā hono ʻuhinga? Ko kinautolu kotoa pē ʻe hū ki he fuʻu ʻīmisi ʻoku ʻi ai ʻa hono consequence. Ē? ʻA e malaʻia ʻe fitu ʻe haʻu ia kiate kinautolu, pea ʻikai ke maʻu ha manonga ai pea mo e fiemālie, ʻa ia ʻoku tau fakaʻamu ko ē mo tau ako ko ē ki ai, ke tau vivili ko ē ki ai. He ʻoku ʻasi he veesi 11, ko kinautolu ko ē ʻoku nau feohi pea mo e manu fekai, ʻikai nau maʻu nautolu ʻa e nonga ko eni. Ē? Pea ʻi he 2 Pita vahe 1, te u fakaʻosi ʻaki eni, 2 Pita vahe 1 veesi 12, pehē ʻe Pita ki hono siasi, ko ia ʻe ʻikai tuku ʻeku fakamanatuʻi maʻu ai pē ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa ni, ka ʻoku mou ʻiloʻi ia, pea ʻoku mou tuʻu maʻu ʻi he moʻoni. ʻA e meʻa lelei maʻu pē fakatokanga. Ē, ko e ngaahi pōpoaki ni ke fakatokanga maʻu pē kitautolu. Ka ko hono ʻuhinga, ke tau mateuteu. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Mālō ia. Fakamālō atu e Faifekau hoʻo fakamamafaʻi mai. Mahuʻinga ʻo e fakatokanga, ka ko e fakatokanga, ko e fakatokanga ʻi he ʻofa. Ka ko e fakamavahe, pea ko e fakailifia. ʻOku ou fakamālō atu. Ngaahi vahevahe mai, it takes a lot ke faoʻi mai ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu, ke hao ha kiʻi miniti ʻe 5. It takes a lot. ʻOku ou fakamālō atu hono fusiʻi mai ʻa e fakakaukau ke vahevahe ʻi he konga ko ia. Faifekau Maikolo Fui. Kiʻi fakamamafaʻi mai ange ʻa e kosipeli. ʻOku ou nofo maʻu pē fakakaukau ko eni kosipeli. ʻA ia ʻoku lave ki ai ʻa e ʻāngelo hono ʻuluaki. Ko e hā ʻene felāveʻi pea mo e nonga mo e fiemālie? Talanoa mai ange kātaki. Mālō. ʻOku ʻi he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 11, he 6 pea mo e 7, ʻa ia ko ē naʻe ʻosi lave pē ki ai e faifekau, ʻoku ou loto pē ke u toe hanga pē ʻo toe, ke u toe lave pē ki he konga siʻi pē ai. ʻOku ʻikai ko ʻetau tatali, ko ʻetau mālōlō noaʻia pē. Ko hono ʻuhinga, he kuo ʻosi mahino kiate kitautolu ia. ʻOku fiemaʻu kitautolu ia ke tau hanga ʻo malangaʻi atu e ongoongolelei ki māmani. ʻIkai ngata pē ai, kuo ʻosi lave ki ai e faifekau. Ke tau fanongonongo atu e fakamaau ʻoku lolotonga fakahoko. Pea ʻikai pē ka ko e kuku mahuʻinga ia he konga ko eni Toketā kae ʻumaʻā e faifekau. ʻA e fiemaʻu ke tau hanga fakalotolahiʻi e taha kotoa pē ke nau hū ki he fakatupu ko ia ʻo e maama ko eni. Pea neongo kuo lahi e hanga he faʻahinga tangata ʻo ʻomai e ngaahi meʻa, pea nau hū ki ai pea nau taku ko honau ngaahi ʻotua ia. Ka ʻoku hanga he fakakaukau ko eni ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu. Heʻikai maʻu ha nonga pea mo ha fiemālie ʻi heʻetau hū ki he ngaahi meʻa ko eni. Ko e hū ko eni ko hono fakalototoʻaʻi ʻa e ko e kiʻi tangata ne ma ngāue. Pea, ko ʻohale pē ʻene hanga mention mai kia au ko eni, ʻa e fiemaʻu ko e ke fakatolonga ʻene moʻui. Pea u ʻeke atu ki ai pe ko e hā hono ʻuhinga, mahalo naʻe ʻi ai ha tohi, pe naʻe fanongo talanoa ha taha, ʻa e tuku ʻaisi ko eni ʻo fakatolonga ko ē ʻene moʻui ka mate. Pea talatalanoa, ko e ʻaho kotoa pē ʻoku talatalanoa pē ʻi he foʻi fakakaukau ko ia. Pea mahino mai leva kiate au, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kiʻi lavelave ʻilo ʻaʻana ʻe taha ki he ʻOtua ko eni, ko hotau fakatupu ia. Ka ʻoku hanga he fakakaukau ko ia, kuo ʻomai ko eni, he tohi ko ia Fakahā ʻe hanga ʻe Sione ʻo ʻomai. ʻE Toketā mo e faifekau kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau mamata mai he ope. Te tau lava ʻo maʻu e mālōlō ko eni ʻi he ʻOtua, ʻi heʻetau ngāue faikiavelenga maʻana. Ko e mālōlō pē ia te tau lava maʻu ai. ʻO hono fakafehoanaki ko eni pea mo e kosipeli ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione. ʻOku ou tui ko e fakalototoʻa eni kiate kitautolu. ʻIloʻi ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku tau hū ki ai. ʻIkai ngata pē ai. Ka ke tau hanga ʻiloʻi. Ko e mālōlō ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione. Te tau maʻu pē ʻe kitautolu ʻi heʻetau ngāue faikiavelenga, ngāue faitotonu. Pea mo hotau ʻOtua. Ko ia pē, mālō. Mālō atu ongo faifekau. You know, it must be strange, eh? Ke sio ki he fuʻu māmani ko eni, pea folahi mai ʻEiki ʻene vīsone ki he kahaʻu, pea ne tala mai ʻa e fakamaau naʻa mo lave mai ki ai, pea ne toe tala mai ai pē ngaahi meʻa kehekehe ʻe hoko. Pea ʻosi ko ia pea ne toe tala atu pē kia koe pea mo au, ko fē faʻa he mālohi. Eh? Pea ʻosi ko ia pea ne pehē atu kia koe ke ke ʻai ho fili, pea ke moʻui ʻaki pe ngāue e fili ʻoku ke tuʻu ai. Eh? Ko e ʻofa ia naʻa ke lave ki ai faifekau. Eh? Ko e meʻa fakaʻulia, tau ʻilo pē faʻa he mālohi. Pea ka aʻu ki he ʻaho ʻe foki mai ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ke tuʻu koe he tafaʻaki ko ia. Eh? Ko e foʻui ko ia, ko e foʻui pē ʻo tautolu. Eh? Praise God. Tau ʻilo fē feituʻu e mālohi. Ko e kosipeli, ko e mālohi ʻa Kalaisi, Kalevale. Ka moʻoni pē ʻa e lave ko ē ʻa e faifekau. Kapau pē te u ʻilo e fakamaau, ʻa ia ko ē naʻe hoko ko hoku huhuʻi, ʻa ia ko ē naʻa ne fakatupu au. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua ʻe aʻu e sino ko eni ki he puleʻanga talaʻofa. Amen. Amen. ʻOku ou fakamālō atu, ongo tangata, ʻa e vahevahe lelei. Haʻu ki he konga hoko. Faifekau Maikolo Tuʻiʻonetoa. Talanoa mai ange ki he ʻamanaki lelei ʻa Pulelulu ʻoku maʻu ʻe he Kalisitiane. Talanoa mai ange kātaki. Mālō ʻaupito. Toketā, ko e foʻi tali ko ē ki he fehuʻi ko ia, ko ena pē naʻa ke toki fakaʻosi mai ʻaki e foʻi konga ko ena naʻa ke lave mai ai. ʻI heʻete tui fakapapau, ki he kosipeli ʻa e ʻOtua pea mo e ʻamanaki ko ē ki he kahaʻu, ko ʻene lava ia. Ka te u kiʻi lave siʻi pē ʻo ngata mai ʻa e tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 11 veesi 13 pea mo e veesi, ki he veesi hono 16. ʻOku lave eni fekauʻaki mo e kau pēteliake ʻi he fuakava motuʻa. Kakai tui. ʻIlonga ʻaupito, ē? Pea ʻoku lave eni fekauʻaki ko ʻĒpeli, ko Noa, ko ʻĒpalahame, ko Sela. Pea ʻoku lave ko ē ʻa e veesi ʻo ne pehē, naʻe mate ʻakinautolu, ko e ʻuhinga eni ki he kau pēteliake ko eni. Naʻe mate ʻakinautolu ni kotoa pē ʻi he tui, ʻo ʻikai ke nau lavaʻi ʻa e ngaahi talaʻofa, ka naʻa nau mamata mamaʻo atu pē mo ʻilo pau ki ai, ʻo faufua ia, ʻo nau fakahā ko e kau muli mo e kau ʻaunofo ʻakinautolu ʻi he māmani. Ē? Neongo naʻa nau mālōlō, naʻe ʻi ai e talaʻofa naʻe ʻoange kinautolu, ʻa e talaʻofa ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Ē? Promised land. Ē? ʻO fio fakataha pē ʻa e promised land ia ko ē ʻi māmani, pea mo e promised land ko ē ʻi hēvani. Pea kuo ʻosi talaange, ʻosi mahinoʻi ia ʻe nautolu. Pea ʻoku teʻeki ke nau aʻusia nautolu ia fakasino. Ka ki he foʻi tui, pea mo e foʻi momona, pea mo e foʻi ifo ko ē ʻa e talaʻofa. Ē? ʻOku aʻu ia ʻo ifo ia, pea neongo pē ne nau siʻi mālōlō, ka ko e foʻi lēvolo ko e ifo ko ia pea mo e nonga mo e fiemālie, ʻoku ou tui ʻosi he lēvolo tatau pē ia pea mo e ifo ko ē te nau hū ai ko ē ki he langi. Ē? ʻOku hangē pē kuo ʻosi ʻomai pē foʻi ifo ko ē hū ko ē ki he langi, neongo ʻoku teʻeki nau aʻusia. ʻO fai ʻaki e mālōlō ʻi māmani ko eni. Makatuʻunga ʻi he hā? ʻI heʻenau tui ki he ʻOtua, mo e kosipeli, pea mo e ʻamanaki ko ē te ne haʻu ke fokotuʻu hake ʻa e mate. Te u kiʻi lave siʻi pē ki he, ʻoku ʻi ai e fefine heni ko hono hingoa ko Lynn Coleman. Ko e taha pē ʻeku mēmipa. Naʻe kole mai ke u langa fakahoko ʻene tākai lolo. ʻAmanaki fai hono faitoʻo lahi pau. Taki mai kau ʻeletā, pea ʻai ko ē ke fakahoko ko ē ʻa e tākai lolo. Pea u kole ange ke tomuʻa lotu muʻa ia, pea ʻosi pē pea hoko atu ʻeku lotu. Kimuʻa ke lotu e fefine, talamai e fefine, faifekau, lotu pē koe, ko e hā pē finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ē? Kuo ʻosi maʻu ʻe ia, ki he anga ko ē ʻene fakamatala. Kuo ʻosi maʻu ʻe ia e manonga, pea mo e momona, pea mo e ifo, ʻa e feohi ko ē pea mo e ʻOtua. Ko e hā pē finangalo ʻa e ʻOtua. Ko e uike ko eni kuo ʻosi ʻoku ou talatalanoa ai mo hoku friend pē, ko hono hingoa ko Leo Kaiser. Pea ko e tangata ko eni ʻoku ne lolotonga tokoto ia ʻi he, ko e hā ko eni fale ko eni ko Tatali Mate. Fakaʻuta ange. Ē? Hospice. Ē? ʻEne lolotonga ko e tangata, tokoto ko ē he hospice. Ē? ʻOku tā atu matalanoa. ʻE faifekau mo e toketā. ʻA e ifo ko ē matalanoa, ʻoku makakata. Pea matalanoa ki he taimi ko ē naʻa ma feohi. Hangē pē ko ē ʻoku ʻikai ke teu mate ia. Pea talamai ʻe he tokoua ko eni, faifekau, ke ʻiloʻi au, kuo ʻosi hanga au ʻo fakaleleiʻi ʻeku vā pea mo e ʻOtua. Kuo u ʻamanaki atu au ia. Teuteuʻaki atu ke foki mai ʻa e ʻEiki. ʻE ongo tokoua. Ko e foʻi momona eni pea mo e foʻi ifo ʻoku maʻu ko ē he tui. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke toe, ko e kau peleteliaka ko ē naʻa ku lave ki ai, naʻa lave ko ē naʻa nau foki nautolu ki honau fonua ko ē naʻa nau haʻu mei ai. Ē? Ka naʻe ʻikai ke, there's no going back. He ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku ʻi ai e foʻi momona ia. ʻOku ʻi ai mo e foʻi ifo ia ʻoku hanganaki mai kahaʻu. Neongo kau ka mate heni, ʻoku ʻi ai e meʻa I'm looking forward to. Pea mo ʻene lau ko ē mei he tohi Maʻake vahe 8 pea mo e veesi 16. He ko e hā hono ʻaonga ki he tangata, ʻo kapau ʻe maʻu ʻe ia e māmani kotoa pē, kae mole hono laumālie ʻoʻona. We have something to look forward to. Mālō. Fakamālō atu e faifekau ʻa e fakamamafaʻi mai ko e nonga mo e fiemālie ʻa ē ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai ʻi langi, ʻoku lava pē ʻo maʻu ʻo kamata ʻaki ʻa e moʻui māmani. Maʻu ʻe he tui. ʻĒmeni, faifekau. ʻOku fakamālō atu he vahevahe. ʻE faifekau Maikolo Kui, fakatalanoa mai angē ki he maʻu ʻa Sīsū, felāveʻi pea mo e mate. Ke talatalanoa nai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, felāveʻi pea mo e mate, hā e lēsoni ʻoku tau maʻu. Talanoa mai kātaki. Mālō, toketā. ʻOku kau foki eni e kaveinga ko eni he kaveinga pelepelengesi. Hono tālangaʻi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē au he ko e moʻoni ē ʻoku ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Hangē pē ko hoʻo fakapōtalanoa mai ko e hā e maʻu ʻa Sīsū felāveʻi ko ia pea mo e mate. ʻI he tohi ko Sione vahe 11, 11, ko ʻenau pōtalanoa pē pea fakahā ange ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ʻE kau tangata, ko hotau tokoua ē ko Lāsalosi, kuo mohe. Ka te u ʻalu ʻo fafanga. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻOku nofo ko ē ʻeku fakakaukau. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahinoʻi ʻoku ʻikai ko e mate. Mate mai nautolu. Fai hono fakahoko mai kia Sīsū, kuo mate ʻa Lāsalosi. Kae fai atu ʻa Sīsū ia, ko e mohe pē. Ko ia. Pea ko ʻene fakahā ange eni ki he kau ākonga. Kuo mohe ʻa e tokoua ia. Ka ko eni te u ʻalu ke fafangu. ʻOku nofo fakakaukau atu pea ʻoku ʻikai ke pehē ko haʻaku lau siasi. Hono ʻohake ko eni e tuʻunga ko eni ʻo e mate. Pea ko e meʻa ʻoku fakaloloma ki ai toketā ko e pehē ki he faifekau. He kuo aʻu ki hotau kāinga kitautolu ʻo nau pousi he mītia, kuo ʻalu e mate ia ʻo taʻataʻalo mai. Ko e ʻaho fitu eni. Ko hotau kāinga ē. Kuo ne taʻataʻalo mai. Kuo fakahoko mai kuo ne ʻi he ʻalofi ʻo e hau. Ka ko e fakafetaʻi ʻoku fakamahino mai heni kiate kitautolu ʻe Sīsū he houa ko eni. Ei, ko e mohe pē ia. ʻĒmeni. Sione vahe 5 veesi 28 pea mo e 29. Pea ʻoku fai foki ʻo mohe, ʻo mohe anga fēfē. Ka ʻoku ou loto ke hanga lau mai ʻa e veesi ko eni. Pea neongo ʻoku lahi e ʻū veesi ia ke ne hanga fakamoʻoni ʻaki. Ko e mate, ko e mohe pē. ʻA tuku muʻa ke hanga lau atu pē ʻa e veesi ko eni, veesi 28 pea mo e veesi 29. ʻOua te mou ofo ai, he ʻoku haʻu e ʻaho, ʻe fanongo ai ki hono leʻo ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he ngaahi tanuʻanga. Tā ko e mālōlō ia, ko e mālōlō pē ʻi he tanuʻanga. Ko e mohe ia, ʻoku mohe pē he tanuʻanga. Pea te nau ʻalu atu, ko kinautolu naʻe fai lelei ki he toetuʻu ʻo e moʻui, mo kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu ʻo e fakamalaʻia. ʻE ongo tokoua, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke pehē ko haʻaku lau siasi hono ʻomai haʻatau faʻahinga tokāteline, ka ko e folofola tonu pē eni. ʻOku ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu. Pea ko ia pē ʻoku tau muimui ki ai, ko ia pē ʻoku tau hanga talanoaʻi. Kuo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu he houa ko eni, tā ko e mate ko e mohe pē. Pea ʻe toki fafangu pē ia ʻi he ʻaho ko ē ʻe toki foki mai ai. Ko e toe eni ke tau fakapapauʻi ʻe tautolu ko fē koā e faʻahi te tau tuʻu ʻaki ai. Naʻa lava e mohe ia kae toe eni toe tuʻu, ē? Ko ia. Ko ia pē, ē, pē la, mālō. Atu, faifekau. ʻOku ou tui pē tonu ke ʻaki fakatonutonu. ʻOku ʻikai ke naʻa lava e mohe. Te tau mohe. Ko e toe eni toe tuʻu. Ko e mālie, ē, faifekau. Ko e toetuʻu, ʻoku lava pē ia ʻi he ʻaho ni. ʻAupito. Sila e toetuʻu he ʻaho ni. ʻAupito. Ē? Pea ʻe foki pē ia ki he lave ʻa faifekau Maikolo Tuʻiʻonetoa. Ē, kapau tau tui ki he ʻEiki ko ia, te tau maʻu e nonga mo e fiemālie kimuʻa ʻa e mohe. Fakatatau ki heʻene ongo talanoa ʻe ua naʻa ne ʻomai. Pau moʻoni, you know, ko e faʻahinga hā. Fiemālie mo e nonga masiʻi. Maʻa kinautolu ʻoku nau tatali atu ki he mate, pea ʻoku ou kole fakamolemole kiate kinautolu ki he ngaahi ʻapi hokosia kuo ʻaʻahi ʻa mate kia moutolu. Ngali kapau ʻoku insensitive ʻa e fakatalanoa he efiafi ni, ʻikai ʻaupito. Kole fakamolemole kia moutolu. Ka ko e ʻamanaki mo e nonga mo e fiemālie ʻoku maʻu ʻe he Kalisitiane ʻi heʻene tui taʻetoeveiveiua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tatau ai pē pe ko e hā, ʻo aʻu pē ki he mate, ʻoku ne kei maʻu pē nonga mo e fiemālie. Ko e ʻamanaki ʻo e toetuʻu ʻi he hili ange ʻa e mohe, ʻi he foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamālō atu ongo faifekau ʻa e fakamamafaʻi mai ʻa e tafaʻaki ko ia. Tau aʻu ki he konga fakaʻosi ʻetau lēsoni. Ē? Ko ʻetau talanoaʻi mei he kamata ʻo aʻu mai ki he konga fakaʻosi. Pea ʻoku pehē pē ʻe Maikolo faifekau Tuʻiʻonetoa, ʻe malava fēfē nai? Ko ʻetau talanoa tautolu, maʻu ke tau tui, fiemaʻu ke tau hā. Ē? Ka te tau tui pē ka tau kei feʻao pē mo e ngaahi pole ʻo e moʻui. Ē? ʻE malava fēfē ke maʻu ʻe he Kalisitiane ʻa e nonga mo e fiemālie lolotonga ko ia ʻoku tau kei feʻao pē mo e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻo e ʻaho ko eni ʻoku tau lolotonga moʻui ai. Talanoa mei he kātaki Faifekau. Mālō. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa lava ke tau talanoa ʻi he tafaʻaki ko eni. Ka te u hanga pē ʻo ʻomai e tohi ko ē ʻa Filipai vahe 4 veesi 4 ki hono 7. Ē? ʻA e lau ko ē ʻa e ʻaposetolo Paula naʻe pehē, fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻEiki, ʻoku toe pehē ke hā? Fiefia. Ē, tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē hoʻomou ʻulungaanga lelei, ʻoku ofi ʻa e ʻEiki. Ko e foʻi kī ʻaupito, ʻoku ofi ʻa hai? ʻOku ofi ʻa e ʻEiki. Fiefia ko e hā? He ʻoku ofi mai ʻa e ʻEiki. Ē, pea ko e foʻi pōpoaki eni ia ke mahino kiate kitautolu. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku na tau ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻofa, naʻe ʻofa tatau pē he kuohili, ʻofa tatau pē he ʻaho ni, ʻe kei ʻofa tatau pē ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ko e ʻOtua ko ia naʻa ne tokangaʻi, tokanga ko ē he kuohili, tokanga he ʻaho ni, tokanga ki he kahaʻu. Mālohi tatau pē he kuohili, foʻi mālohi tatau pē he ʻaho ni, ko e mālohi pehē pē ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ē? Pea ko e tau maʻu ko ē mahino ko ē ʻo e ʻEiki ko eni. Fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻEiki, ʻoku ou toe pehē atu fiefia. Pea hoko atu e veesi. ʻO pehē, ʻoua naʻa tokanga mamahi ki he meʻa ʻe taha, kae fakahā atu ʻi hoʻomou holi ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he lotu pea mo e lotu taumaʻu mo e fakafetaʻi. Pea ko e melino ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lahi hake ʻaupito ʻi he faʻa ʻiloa, te ne maluʻi homou laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou manonga ai? ʻAi ʻa e lotu ke fefeka. Ē? ʻAi ke peluki ange hotau tui ke toe tō atu ange. Fehokotaki pea mo e ʻEiki. ʻAi ke mahino, te u hanga pē ʻo ʻai pē ke lea totonu ke tau lea mahino pē, ē? ʻAi ke mahino ʻoku lahi ʻetau feohi pea mo e ʻEiki. Ē? ʻAi ke eʻa ki tuʻa ʻoku fai maʻu ʻa e lotu fakafāmili. ʻAi ke ʻilonga ʻoku tau ʻalu maʻu pē ki he lotu. Ē? Sai, ʻoku ʻi ai e fefine ʻoku mau siasi, sai pē ko mau siasi pālangi. Ē? ʻOku ʻi ai e fefine mau siasi, ko e, ʻoku nofo maʻu pē ke kiʻi fakafetau kiate au, pea mo e anga ko e tataki ko ē siasi. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku ouau ai siasi. ʻOku fakafetau maʻu pē, pea ʻoku kiʻi longolongoaʻa maʻu pē ʻi homau siasi. Pea nofo taimi ʻo fakafehuʻia, ko e hā nai meʻa ʻoku hoko ki he fefine ko eni. Pea fai ai ʻemau kiʻi polokalama lotu ʻe taha. Pea naʻe tokotaha kehe naʻa ne hanga tataki e lotu. Pea tataki ko ē lotu mo e kiʻi poupou fekauʻaki pea mo e lotu, prayer. Pea ne hanga pē e fefine, pea ne talaange ki he fefine. E fefine, naʻa ne ʻai atu hono hingoa. Kiʻi fakamatala mai ange, fēfē hoʻo moʻui lotu. Ava hoku mata, pea mo ʻeku ʻatamai, tali mai ko ē fefine. ʻIkai ke ʻi ai haku testimony ʻaʻaku. Wow. I need to do better. Mahino mai kiate au. Fakafehoanaki ko ē ʻa e tōʻonga, pea mo e ʻikai ko ē ke kakā ke fakahoko ko ē ʻa e moʻui fakalotu. Pea ko e pōpoaki eni. ʻOua te mou tokanga ki ha meʻa ka mou fakahā atu homou ngaahi holi ʻi he lotu taumaʻu. ʻOku ʻi ai ʻa e manonga, toʻo ai e longoaʻa. Ē? Toʻo ai ʻa e fakafetau. Nonga pē ʻa e loto, ko e melino ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku malava pē kiate kitautolu. Sai, te u fakaʻosi ʻaki leva, te u hoko atu ki he veesi, ko e veesi hono 8, ʻo pehē. ʻE kāinga, ko hono fakaʻosi eni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, ke fakamālōʻia. Tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia, ko e ngaahi meʻa ko ia naʻa mou akonekina ai ʻiate au, fai ia pea ʻiate kimoutolu ʻa e ʻOtua ʻo e melino. Tokanga ki he ngaahi meʻa fakaʻotua. Tokanga ki he ngaahi meʻa fakahēvani. Ko e nonga, pea mo e fiemālie, ʻoku ʻi he foʻi sēkolo ko ia. Ē? Sai, ʻoku ou fanga fakafoki atu kiate koe, Toketā. Mālō. Fakamālō atu e Faifekau. Ko e ngaahi kupukupuʻi veesi ko eni, ko e ngaahi veesi fakaʻofoʻofa moʻoni, moʻoni, moʻoni. Ē? Fiefia maʻu ai pē. Rejoice in the Lord always. And again I say, Rejoice, ē? Ko e taimi lahi, ko e taimi ʻoku, you know, ko e taimi ʻoku haʻu e faingataʻa, ʻetau lea pē, ē? ʻIkai ke ʻuha ʻataʻatā pē ka toe lōmaki. And sometimes ʻoku te pehē, it's impossible ke te fiefia, ʻo fiefia maʻu ai pē. But nothing is impossible to God. Amen. ʻOku māfana maʻu pē laulau he veesi ko eni. Pea ʻoku ou kātaki pē, ʻoku tonu foki ke ʻoua te u toe tānaki, pea ʻoku ou fakamolemole, ʻoku ou māfana he tau vahevahe. So bear with me. ʻOku māfana he veesi, ʻoku tala mai he veesi, fakahā atu ʻetau holi, ʻetau masiva vivili. Fakahā atu ʻi he lotu, ʻikai ke toe lave ki he lotu, ʻosi fakamatala lelei ki ai faifekau. Fakahā atu ʻi he lotu ki he ʻEiki. I am so happy. Naʻe ʻikai ke pehē mai ʻi he veesi 7. Pea ʻe hanga he ʻOtua ʻo tokonaki atu hoʻo masiva vivili. ʻIkai pehē mai he veesi ia. Te ne ʻoatu ʻe ia ʻa e nonga mo e fiemālie. Amen. And I stay on that. Tā ko ʻeku kei puputuʻu mo e hā fua, hā fua, hā fua. Ko e tala kia Sīsū ʻa e kavenga, pea ʻosi pē lotu, pea foki mai pē ʻo fusi mai kavenga meia Sīsū ʻo foki mai. Tala ki ai. Ē? Pea tuku ai. Ē? Pea tuku ai. Ka ne ʻoatu ʻe ia e nonga mo e fiemālie. Pea ʻoku ou fakamālō atu faifekau, ʻoku māfana maʻu pē lau ʻa e ngaahi veesi ko eni. Tā ko ē ʻoku lava pē fiefia maʻu ai pē ʻi he ʻEiki. Malava pē. Faifekau Maikolo Fui. Ko ʻetau aʻu foki ʻetau konga fakaʻosi. Ko e hā nai ha faleʻi ki he Kalisitiane ʻoku lolotonga fetaulaki pea mo e faingataʻa ʻo e moʻui ko eni? Hā ha faleʻi? Talanoa mai kātaki. Ko e, ʻoku hanga maʻu pē ʻe Paula ʻo ʻomai ʻa ʻene moʻui ko e lēsoni kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui au ia ka fakafehoanaki e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni pea mo Paula, ʻikai ke ofiofi ai. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai, hanga ʻe Paula ia ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni. Neongo ai ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni naʻe fehangahangai pea mo ia, ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ia ʻoku nofo ʻo tuʻamelie ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e fakalototoʻa pē ia kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Neongo ai e ngaahi faingataʻa ʻo e pole ʻo e fonongaʻanga ko eni pea mo e moʻui ko eni, ka ʻoku tau fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku ne tokaʻafioʻi e meʻa hono kotoa pē. ʻIkai ke ngata pē ai, ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke pehē kuo tafia ai pē kitautolu ʻi he ngaahi faingataʻa ko eni. Ka ʻoku tau tuʻu fakamakatuʻu ʻi heʻetau ʻiloʻi fakapapau ʻoku ʻi ai e ʻamanaki fakamonūʻia, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ko Sīsū Kalaisi, ko hotau ʻamanakiʻanga pē ia. Neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia, ka meʻapango pē kuo fai fika e faʻahinga ʻo e tangata, e kau Kalisitiane ia ki he moʻui ko eni. Tau fakafetaʻi ʻoku hanga he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu. Neongo e ngaahi faingataʻa ko eni, hangē pē naʻe lave ki ai e faifekau, ka te tau kei fiefia pē ʻi he ʻOtua. He ko e hā? Ko e ʻamanaki lelei ko ia pea mo e ʻamanaki fakamonūʻia ko ia. Ko ia pē kiʻi fakakaukau pea mo e fakalototoʻa. Fakamālō atu e faifekau. Tau aʻu ki he konga fakaʻosi ke fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Pea ʻoku ou kole atu e faifekau Maikolo Tionetoa ke fakamāʻopoʻopo mai ʻe koe ʻetau lēsoni. Pea kole atu ki he faifekau Maikolo Fui ke tānaki atu ai pē ki ai pea ke fakaʻosi mai ai pē haʻatau lotu. Mālō ʻaupito, fakaʻofoʻofa ʻaupito e vahevahe ʻa e faifekau ʻi hono tātāpuni ʻa ʻetau vahevahe ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fie hanga pē ʻo ʻomai e fehuʻi ko eni. Ē? ʻOku tau maʻu nai e nonga pea mo e fiemālie pe ʻikai? We can talk, Te tau vahevahe, pea te tau malanga. But we need to challenge ourselves. ʻOku tau maʻu nai ʻa e nonga, pea mo e fiemālie? Ko e kosipeli, pea mo e ʻamanaki atu e puleʻanga ʻoku hanaki ke hāʻele mai e ʻEiki ʻo ʻave tautolu ki ai. Kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo puke hono ʻai moʻoni kiate kitautolu, ke tau maʻu ʻa e nonga pea mo e fiemālie, even if we die here on earth. Ko ʻene lava ia. ʻOku kehe foki e taimi lahi ia ʻetau malangaʻi, pea mo ʻetau ʻalu ko e fai fatongia he siasi, ʻi he foʻi pōpoaki tatau pē. Ka ko e fehuʻi, do we have it? ʻE? ʻOku ou tui ko e ui eni kiate kitautolu to be revived and to be reconverted. Vave foki mai hotau ʻEiki. Ko e meʻa pē taha naʻe ʻosi lave ki ai e faifekau. Ke tau tali moʻoni ʻa e ʻOtua ki hotau loto. Ke nofo moʻoni ʻi he lotu tau maʻu pea mo e feohi tau maʻu pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa pē te tau tupulaki ai ke tau maʻu ʻa e nonga pea mo e ifo, pea mo e momona that only God can give to us. Ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua e ngaahi vahevahe fakahoko he efiafi ni. Ko e, te u lave atu pē ʻi he konga ko eni. Ko ʻetau ʻiloʻi kuo fakakau ʻe he ʻOtua kitautolu ʻi he ngāue ko eni hono talaki ko ia e kosipeli. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai, ko e kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai. Kuo vave ke ne toe foki mai. Pea meʻapango pē he ʻoku hangē pē ʻoku nōmolo pē ki he fakakaukau e faʻahinga tangata e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Ka ʻoku fakamoʻoni fakafolofola kuo vave ke ne toe foki mai. Pea te tau sio pē kitautolu ia, ʻoku ʻikai ke maʻu ha nonga mo e fiemālie he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko ʻeku lotu pē maʻaku pea mo ʻeku fakaʻamu ke fai e teuteu. Hokosia e ʻaho ko ia ke ne toe foki mai ai. Kuo u foʻi au he fehangahangai pea mo e ngaahi faingataʻa e fononga ko eni. Fakaʻamu au ke fai mo ʻalu au ke u maʻu ʻa e fiemālie pea mo e nonga taupotu taha ko ē ʻoku lave ki ai e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ko e fakakaukau pē ʻoku ʻomai ke fakaʻosi ʻaki ai ʻetau ako ʻo e houa ko eni. Ke fai pē haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau fakamālō ko e akoʻanga ko eni. ʻOtua, taimi lahi ʻoku mau poto pea mau lava talanoaʻi, vahevahe. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻOtua ʻoku hā atu kiate kimautolu e ngaahi meʻa ʻoku mau hanga ʻo akoʻi. Ko ʻemau lotu pē mau kole he houa ko eni ʻApā Tamai. Teuʻi ange ʻemau moʻui. Toe fakaʻākia kimautolu ke mau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻemau ngaahi ngafa fatongia ke mau hanga fakahoko ki homau ngaahi kaungā fononga pilikimi. He ʻoku mau ʻiloʻi ko hoʻo fiemaʻu ʻOtua ke ʻoua naʻa mole ha taha. ʻA e taimi tatau pē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai e fili kiate kimautolu. Tuku ʻOtua ke mau fili, ke mau kau fakataha pea mo e ʻAfiona he ʻaho ko ē te ke foki mai ai. Tokoni mai kiate kimautolu, ko e meʻa mahuʻinga ke mau moʻui faitotonu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻOtua, ʻo pau ke ʻi ai ha ngaahi fai fatongia ʻo e houa ko eni, ha ngaahi lea, ʻo ngaahi fakakaukau ʻikai hoa mo taau pea mo e ʻAfiona. Ke ke hanga muʻa ʻo fakamolemole kimautolu ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki he polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. Tauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻo e uike. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe ko e mālōlō mo e fiemālie mo e nonga ʻoku maʻu pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa ke mou maʻu ha Sāpate lelei, mo ha uike foʻou, uike ʻeni lelei, pea mou toe meʻa mai pē he taimi tatau ʻi he uike kahaʻu, ke hoko atu ʻetau ako folofola. Mou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mou meʻa ā.